Bueno, y las consecuencias de lo que pasó. No es solo que te pegó una piedra o que casi te matas, es que rajó la llanta, rajó el neumático. Hay un corte que le hizo a la llanta, y para poder sacarla, esa llanta necesita pues peso, así que usamos la GS. Gracias al equipo de Moto Explorer me ayudó a cambiarla. Básicamente yo soy un pedo para esas cosas y necesita su